Simma Pierre de France, meɗen salmina on, meɗen yetta on, meɗen lanndoo si ɗon e jam. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, menen meɗen e jam. Kono yo mbiyen kuuɗe toujours du côté de Donka, ɗo hanki ɗen addi kay ko Mamadou kadi hanki woni ɗum ka meɗen nder Teya. Donc on est venu faire un coucou aussi à notre petite Condé comme ça. Ça va, chérie? Ɗa e jam? A ndekki? A wowlataa ɗo ɓayna ini ɗo ɗa ñaama ini ne? Nene ɗon e jam? Awa na heɓande mo seeɗa. Yettoore Yalla ɗon e jam. On taaki Konaakiri? Ah, seeɗa men taakaaki taw ɓay alaa ko men alaa yaade hay nokku ni taw. Kono alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, nene. Awa, awa. Alla ɓeydi cellal na seeɗa nani. Min weltani partenaire ɓe ɓen. Madame Ba, ɓe mo premier ministre on ko walliti en kon fii o. An o accaaka laftan gaaɗe. E watta e kay tijjaaku ko ɓe waɗanima moƴƴere. Ko waawuɗaa hen ɗo ko jarnugol ma okko tan ko ɓanta hoore makko. Kono si a jarnii mo, annditini mo, waɗanii ma moƴƴere, haray mo weltina on tigi wonkii makko. Meɗen weltani on Madame Ba, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. La petite de Dabola, elle est là. Ça va, chérie? Soppiɗo. Hay meɗen weltani on, meɗen weltani on, meɗen weltani on. Meɗen wattaki, meɗen weltani on, meɗen waɗani on barka bila kadi. Awa. Meɗen waɗani on barka bila kadi. Barka bila. Meɗen waɗani on duwa kadi. Waa ko duwa, kono ko laaɓe duwi, ɗum keewi. Barka mo, barka mo, barka mo. Aden no welti, no welti few. Meɗen weltani on, meɗen weltani on. Allahumma amin. Allahumma amin. La petite Condé. Ça va, chérie? Ay, donc. Madame Ba, meɗen weltani on muraadu moƴƴuru, meɗen weltani partenaire ɓen fof, meɗen jarni ɓe, alhamdulillahi rabbil alamina. C'est la petite qui est venue de Dabola qui a été prise en charge par Madame Ba, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Aujourd'hui encore, on a un autre enfant venu de Berbiya qui a été pris en charge encore par Madame Ba. Et c'est pas une première fois, c'est pas une deuxième fois, c'est que ça se limite pas là. On a une collaboration complète avec Madame Ba, parce qu'elle est en train d'assister. Madame, s'il vous plaît. On est en train d'assister, elle est en train d'assister les personnes qui sont vraiment dans le besoin. Donc, Madame, s'il vous plaît. Meɗen jarni on, meɗen weltani on muraadu moƴƴuru. Meɗen inni on albarka, yo Alla yoɓu e bobo e mooɗon. Meɗen duwike, men duwo kadi ñande o ñande. Parce que fii honɗun, hiɗon walliti duwaaɓe hatonjinde e ballal ɓe, hiɗon walliti ɓe. Parce que ɗum bobo ñande o ittanoo nde Dabola o addaa haa mo haa mo yewti Konaakiri. Nde ñande hara mo wondude o alaa famɗude. Hannde examen ji makko ɗi waɗaama, ko résultat ji majji ɗi heddi. Fii Alla ko yo annde surtout yo Alla piiji ɗin ko honno woniri. Oo ɗoo kadi paykun ko o wallinaama ka o ɗon ɗoo kan kadi examen ji makko ɗi waɗaama, kan kadi situation makko no géreede. Ɗum ɗon fof ko parce que woodi aade wonno ɓaawo ɗum programme fii yo yaaru yeeso. Madame Ba albarka. Partenaire ɓe fof albarka. Miɗen weltani on. Assistance humanitaire d'urgence o wino dogude ñande ñande ka terrain waɗde piiji ɗin. Ko baani mo yimɓe no wontiri ɓaawo ɓe waɗde piiji ɗin kañum kadi. Miɗen weltani on muraadu moƴƴuru. Miɗen jarni on. On est vraiment reconnaissant pour ce que vous êtes en train de faire. Albarka mooɗon. Wono min Wiyati Touré et Bintou du côté de Conakry pour les activités de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, présidée par la chic présidente Mariam Touré du côté de Mamou. Eɗen salmina on, assalamu aleykum.